katigo sabilin langsung ke tempat kandak berarti kandak dalam sayukan kunyo datuk pelito alam sati sabtu rombongan lagunya Kapua menurun dia iko nasir yang riak digelombang karena nosamu dari Parator Kuala Lumpur Malaysia Mbak Sampari Nosati Mbak Madi satu komiti kada moga lagunya nosamu kasungi Kapua menurun kopi Bang, Mama apalito payalam sati payalam sati oy basunay rasul inyo malam ko pesama lang ko magkusapay kami gisiko kurang nanilang laki laganti oy padogi magua ay parang ayno padogi magua parang ayno. Dari Makati lagu diperpanjang kata Sri Badik dan lagu itu mas kata informasi nan samo je Makati tibo sebata pokok lapak kuah benar tibo goya kendak jadi benar Sri goya bang baik sebelum dari pada tu pelitaran sati sekarang sayukan tujuh jangan sampai jatuh so Sri lah atau penggantinya kalau tidak percaya Sri tanya kau dah balik ya insyaallah menunggu hari saja lah ya. Katorangan dale pesanjo cako madatu alah bagini pai pulang indah alah bagini pulang indah mulo tasera oyaya mato kasih tarong nyolamain gila kasih tarong nyomain dari masak Madina Sati melalui menutup pelitalam Sati singalam sayokan kujur lagu diperpanjang hati kemenangan kami dalam adalih dan lupa bantunya menekan 2 kali bacaan dia.
kere-kere. Semua lah. Dimuntir malam. Pandu negara Kelo anyobanya nan patasiku tapasosipit oyaki-yaki oyelobudi nyosampana kayu tajajajiu oi tanapi tajajaju matanapi oi komadatun kadikatunggokan oi dangadekasri oi samalamko dangadekasri dan manjalenyo oi sudarayo kadilang suangan kadilang subuangan oi kita jiwa dendang adisiko bahito bana kajoleyo Tunggu dulu dari Mak Mati Papanjang. Datuk Palito Alam Sakti itu sedang merando kini itu Sri Papanjang. Mak Mati. Dari Mat Madi di Papanjang Kalanggun Eko cuma sekedar informasi kepada Sri, memang Datuk Pelito Alam saat itu ada segala sayo kiniko sedang merando kok iyo nego tu kecil ulang balik insyaallah sesudah ayo kok kadiubah statu ibadah ayah Pasada. Papasan nama Maksan bagi orang agam jadi lantak jodoh tagak tu ibu dia yang saling ada tu Pelito Alam Sakti. Pasan dari Masak Barenasati biaya kami bundo nemawati Kampung Badan kapake orang agam dan di lantak jodoh tagak tu ibu kami jawaban Datuk Pelito Alam Sati ya. Belum ada ini ya Pak. Ya lah. Tiba. Itu tukang tak ada tadi Pak Bundo. Belum ada nendang leh. Sri Bundo. Banyak lagi. Josia ma'ada tua pai kabajati lai joina kurang cinta yang lain joina jorang cinta mama tahju mak datu ananjadi babuina membawa Nih, gam.
dari Madatuk Pelito Lam Sati Batanyu Cik Indonesia dan mengatakan Madatuk Pelito Lam Satiku indah paburu sambil sambung tigu tadinya mah ya jangan salah-salah Payah lah memang. Kalau ada tua kadikatokan oi urapagura saisu abana di pagi-pagi otu banai kalau lama sosistri Pasan Madatuk Pelito Lam Sati senang sayur kan jodoh ulang pantuku dari mulai balik indah ini putih-putih tidak boleh salah-salah sampai ke mana kau kunyanyo galak masa pada Sati hahaha jabeong WK. pada tu apa itu kadikatokan oi urapagura saisu abana bagirau saisu abana kalau nama suat kaparuan tarana ada tiar nanti cando lai bangkaja di pelajaran saparo jalan bali asajo saparo jalan bali asajo de mama arenai bare enan santi bare enan santi oh de amma we mamadi oi lai bulo asasi tujuan lah karajonyo Bania ewan manatiar di dalam hati oh urang dulu oi mangabenyo di bagi-bagiyo ng kanduhangay dari Madatuk Pelito Lam Sati lagu jadi pepanjang kate Dewi balik tolongi samkuihan masapan Sati satu silam sayur Nantan sabi singala sayo sa jalan yo masaw bare enan sati ko tanpa abang balain pangkalay lamo laurang lain ay manyuday laurang manyuday oy ang kunenay pasalita be oy nabe mangan nuangku ay sa
ambek raman sama